Ambao wanafuata sasa the candle lighters, wale wa mishumaa ndio wanaingia hivi sasa, bagoteba ng'a oborabu bwaokire ase enka yominto Gideon and Elizabeth. Wamishumaa sasa ndio tunaona kwa umbali wakiingia enoyo Minto Purity Chen and Eugene ndio sasa wanaingia kwa umaridadi bagoteba ng'a enyangi ya rero akima goika emesemese bagoteba ng'a omochi goika omekameke. Those are the members coming now. Asante kwa sababu ya utulivu ambao mnaendelea kuonesha ndani ya kanisa kwa ajili ya harusi takatifu siku ya leo kati ya mwenzetu Elizabeth and Gideon ndio wamesanya hili kundi kubwa kwa ajili ya utakatifu wa Yesu Kristo, na wanaoingia unapotazama Lighters, Bible Boys wakiwa nyuma yao kwa umaridadi kabisa amoroche buna ense ekomeka-meka buya ase omochoko, agoteba ng'a rituko rinene ri'omogoko riatoretire ase engencho y'obuya bwa Gideon and Elizabeth. You can see how the beautiful the young boys roche abamura abwo buna bang'arete iga bagoteba ng'a omogoko bwoka eki gekoba kebe mogoko omonene ase enyangi ye rituko ria rero. Mbuya mono sana Bible boys batebiri pastor koranche eri nari ring'ana oratumeke ase okorandia nari ring'ana oratumeke ase ogotebia abanto b'Omonene ng'a mbuya mono asante esababu Gideon and Elizabeth mwachorete ogochora okuya mwatoretire aa rituko ria rero. Mbuya mono sana, batebire ng'a obuya bw'enyangi nabwo obo. Unapotazama risasa mishumaa Emesuma yogokigwa ekoraga utakatifu. Oise korigereria ase baria motamanyeti, emesuma netano na ebere egokigwa. Tumefika namba saba, Pastor's gift. Bagoteba ng'a pastor rende naye ogwachire aa, kwaretire obosera gocha gotobwatania oyio na Elizabeth na Gideon, ng'a pastor naye goika tokogorere ekeegwa. Hivi sasa unapotazama kwa umbali abatoroche ekeegwa kia omorandia gegosoa bono. Wanaofuata the smelling members smelling flowers vipunde ndio wataingia. Yaani amauga aria agotiokererwa, agoteba ng'a ogotioka okuya nase enyangi na enyuomo y'ekanisa kogotoka. Na oyio otebire Moabu ng'a tiga ngokobe tata, erio oragende buya buya buya, oratwerere pasita ekeegwa, mbuya mono, mbuya mono ase omoroberio. Na bande mbare tore gati imaa, totana gokora enyangi. Baria tore imaa totanya gokora enyangi. Ni tangazo kamili kutoka hapa siku ya leo, ng'a naye bwango mono onye emiaka yareng'anirie, otorangerie. Na orambao na baria mogenderete goaka eriogi ekanisa ime, tangazo kamili nasema ya kwamba the wedding is broadcasted through this TV. Igo baria bare ase chinka and watching us live from here from Sukuta SDA Church rituko ria rero. Korende tobasa goaka eriogi enyangi ime twachia kona korora abanto ense mbaroche. Mm. Mogoko omonene rituko ria rero. Thank you very much. Wageni wote ambao walialikwa na wale ambao tumefika hapa siku ya leo ase eng'encho yogocha kogokera obuya obo, you are most welcome to this wonderful occasion this morning. Mbuya mono sana. Mbuya mono ase eng'encho y'omorei to the union director orenge ajili ya kufika hapa siku ya leo. Karibu sana. I'm also informed ng'a ekwaya ya Sunshine Ogembo asante ase ogoika Hearts of Truth pia nimeambiwa mmefika. Asante kwa sababu ya kuitikia wito wa kufika katika kalamu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya nyangi ya Elizabeth and Gideon. Oroche obuya bw'enyangi, ekero eshortcut y'obogima taiyo, abanto bonsi nabo tokogokera egento eke. Oyo narorire omorisia Elder William Omoso, asante kwa kufika, pia nimekuona kwa umbali, yamo nase ogocha gotebi Gideon, ke narorire nomosike Doctor Elder Otieno Peter, yamo nase ogocha rituko ria rero. Mbuya mono sana banto baito ba Nyamonyo church choir pia nimepaswa ya kwamba mmefika ase eng'encho y'enyangi eye Omonene abaseseni sana ase eng'encho y'ogocha rituko ria rero. Mbuya mono na abaenyechi Botazama huku mbele pia tuko na mchungaji wa Pastor Cyprian David Abunda tuko na pamoja naye hapa siku ya leo, pamoja nasi mchungaji wa mtaa wa Nyamonyo pia amefika. Yamono sana barandi baito ase eng'encho yogocha bantoendete korigereria buna ebisicha bie chiaina ao ao babigoteba eng'encho nogosaseria gogosaseria omoroche, nabo enyuoma ere engiya igo ekero Nyasae are namba eyemo. Mbuya mono sana. Yaani abana aboka bagoteba ng'a kaa nyanki bwansu bokomeka-meka oboseera bw'Omonene. Aye, nonya mbaria motakorete kare more ase enyuomo, rituko ria rero gwacha aiga, naye otware obuya obe ase enkoro, chotorangerie iga toikaranse, tokwane eng'ana, naye obe bana. Ogote nonya nogotera gagoteba ng'a koba na Yeso ase enyomba nomogoko omonene. Asante sana kwa umbali nabo tokorigereria twarora ng'a etaya yokire, ee etaya yokire. Oroche buna ekomesamesa korwa aaria. Etaya egoteba ng'a omochie oyio orabe, Yeso amorekere omochie, erinde ogwenere ase oboseera na ase okogenderera kw'Omonene. Mbuya mono sana ase abasani na abairi abwo mwachire aa rituko ria rero ase engencho y'enyangi y'oyominto Elisabeth and Gideon. Mwachire koba kirori ng'a orenge omoiseke, orenge omomura, rero iga, chinsagete iga, chikoreng'ana, Matangaso ayio natoikere ng'a tobwate omomura gose nomoiseke, gose nomoaka na omong'ina tobwate. Obokoro bw'obosera ase enyangi y'ekanisa, enywomo ere kamiri y'ogotooreka gwa kare na kare. Hivi karibuni watakaoingia is the marching squad. Is the marching squad hivi karibuni ndio wanaingia runamba eyemo mpaka namba 17. Marching squad hivi karibuni ndio wanaingia. Baria bagoteba ng'a emiaka ere gochia bosio obwango bwaito gochia bosia, na intwe ntobwatie Elizabeth and Gideon, hivi karibuni ndio wanaingia. Nabo bagochia gosoa bono the marching squad. Yaani baria batugeka Elizabeth and Gideon ase omoyega obo omonene. Tutashangilia. Mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono matrons kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya siku ya leo nase eng'encho ng'a Elizabeth abe pipo na Gideon boigo. Sehemu ya kwanza imekamilika, ya pili sasa the marching squad ndio wanaingia. Ontoganyete bono emarching squad ase obuya na ase omochoko buna chimatroni bagoteba bono nkorwera bare korwa abwo yaani bagoteba ng'a intwe tokomachi ekemanching maria oria ore korwa magega ngopractice are buna agochaka. Baba mbuya mono ase eng'encho kwarorire ng'a oko practice buna ogochaka igo. Choberera bono, ng'ora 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 buya igo, erinde aria ense erabe buya. Oria ore gochoberera korwa gosika aa, ndoche madam eria ero yachobereire korwa rogoro, mokorigereria mwarigereria maate na rogoro, aria ense ekoba buya. Nimeambiwa, abaiseke bagoeta korwa rogoro goika murabachaka korwa gotiira, ma moroche the first group ndio wameanza kuingia the marching squad. Ee bono, Matrons nkonye the marching squad waanze safari. Matrons bamaga bositore tiyari. Tochie bono. Igo. Togenderere bono. Orogendo narwo orwo. Group 1 ndio hao wanaingia of the marching squad. Baria bateba ng'a Gideoni oyo intwe goika togende tochie gotwara obwansu bw'egento eke, nabwo aba. Naende moroche buna bakomeka-meka, gokomeka-meka moetere orosana ime, moranche moete ase arabu rituko riria rikoreng'ana. Baba naende tokobea mono korwa rogoro, nyangi ney'omogoko, Smile ney'engencho, Smile ney'engencho ase enyangi, yaani oboseera bw'obuya na obonene bwa Nyasae. Thank you very much. Mbuya mono sana. Naona group 2 ndio hiyo inaingia. Kwa umbali nimeona. Marching squad group number 2. Mari oria oisire komoikera amotebi ng'a koranche enyangi nengiya obosera inche buna agoita ng'ora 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 naende okorora namobiserete akaoga gete ee amobiserete nkomoereria aye mabwo mokwane bono mochake orogendo goika mbuya mono motebi bono orogendo twachakire thank you. Mokumia akaoga karia amobisera nabo akoramosirerie enchera. Asante. Igo, bono bono balansia amagoro ayio iga enetwork engiya. Igo, naende rende imokobea mono, omanyete inche nabakumire. Tari komanya ng'a mosumari eng'encho gete, basi, basi. Marching squadron. Group number one. Kwa umbali pia munatazama Marching Squad group number two. Abwo abwo bono. Mabwo gosera abense ere engiya ekabira enke. Ka Gideon oyo noro mochoko. Mochoko kabisa bw'enyanga. Buya mono sana. Roche bagochoberera buya igo ng'a igo noroche bori. Igo. Ikiwa kama umepata miwani ambayo si yako, ikiwa kama umepata miwani ambayo si yako, onye kwanyora ebirore bitari ebiao, bindetere gocha. Erinde ng'e Omonene omonyene atumeke ase okorora. Mbuya mono ase engencho kwaigure ayio. Ebirore ebisiru onye kwabirora birete gocha bosio. Asante. Igo tata. Igo. Bono oyo nario ore serious. Ekuni bono akao gaku igo, motebie bono togenderere orogendo. Thank you. Thank you. Bono bono balance enetwork. Igo, aba nainche nare gocha komachigia sana, bono inche ngocha nde inche ndakore egento eke. Ayusa, oranche gwa Sumaeli? Igo, ee baba motebi ng'a uhu, Usumaeli bono, ande Ayusa onye tori bibo koranche, namba y'esimi 0734 gochia gochia moino nakomenta. Thank you. Mbuya mono bono igo igo naende mwabarusia ebicha engiya meka meka oyo akorokwa ng'a Ayusa. As bono aka Adventurous mbono agosoa nere oyio emadam nere aria ebegete ebirore buna ebia kimaiga bono nere nabo akuna komotebia ng'a uh akauga nombiserete gose. Aka Adventurous. Igo, aramopime omobori gose nanche akariogo gakwa ekero mochake orogendo gocha. Igo, thank you very much. Bas, abwo bono bachakire, reng'ana bono emeter box. Oh, ne network tari emeter box. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Tata aka Adventurous ere tari gos- tari go- tari gosumari emadam ende gegosumari. Amo lakini madam eyio ontebiri ng'a enamba yaye ere 0751 yakora na 777. Thank you very much. The marching squad. Nabo abagendete gosoa gosoa gwoka. Ebise ebing'arete kweri kweri. Aka Adventurous. Nere oyo, eh, naende mwabeka ebirore mwensi. Mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Na Moses ense nabo ere igo. Bono nabo toroche ng'a aka Adventurous orogendo noruya ama kwamwakire okwaheri bori. Igo, igo. Thank you. Abiudi nimoroche korwa Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Baba aye naye narorire ore serious. Mani Grace mbare serious. Bono motebi ng'a enamba yane ere iga na iga na iga. Onye toraba koranche lakini onye miaka terareng'ana tomoa namba. Thank you. Eh. Igo. Ande onye gogochia esukuru karakore esukuru. Mbuya mono sana. Ero nenyangi. Basi. The wedding between Elizabeth and Gideon. Wageni wote waalikwa, nyote mumekaribishwa. Marafiki wote ambao wamefika, may God bless you very much. Hata wale ambao tukualikwa lakini tumefika, ya mono ase eng'encho y'ogocha kwaino. I also want to thank the parents of the both two parties. Nashukuru kwa sababu ya wazazi ya mono ase eng'encho y'okorera abanto aba Elizabeth and Gideon. Rituko ria rero nigo bakorire egekone ekenene ase eng'encho y'enyangi ye rituko ria rero. Bono motebie kwaeria ase ebiro ebi, mbuya mono sana. Bono mbuya mono sana. Oisire goika amabu, mabu abiodi, biodi mabu, mabu. Igo, igo, koramokwane nonya nkorwa are. Mbuya mono sana Abiud. Abiud bono mwaria ogachaka orogendo gocha. Mbuya mono sana. I can see Moses bono ochakire orogendo. Mbuya mono sana. Atakayefuata anaitwa Hesbon, Yaro, Solomon Biako nyuma yake, Frederick, Thomas, Gideon, Brian, Kevin, Robin, Eliud, Vincent and Cyrus wote wako nasi hapa siku ya leo. Mwana komanya ng'a Abiud Joseph namaete gosmile, angalia kwa umbali. Abamineti ng'a gento eke rero igo Abiud igaa naye kwa kwandetire buya. Thank you. God bless you. Asante. Moses orende bono tondeterera gekora Abiud ochakire buya korwa aa. Igo. Mbuya mono sana. Thank you sister. Marching squad number 6 now. Mbuya mono sana. Abiudi kwarasuma aria ng'ende tokorire egento eke gocha maate igo. Basi. Moses gotwa. Tebi madam ing'a nakoreteire akauga Baas ke. Omindiri pi. Thank Asante. Erateba ng'a nainche nimbwate estyle yane. Eh? Igo, naende akona komoboria ng'aki oroche enyangi eye ere. Baba motebie enyangi eye nengiya ere. Thank you. Oyio akorokwa ng'a Moses Gutwa. Igo, omotebie ng'a bono toiga tochiere okogoro oko. Igo, ah, ehe, eh. Very nice. Thank you. Naefuata naitwa Hesbon now. Nere oyio ogoeta korwa ekando nere ogoteba ng'a nainche nobondo. Ah. Moses ere akoboria ng'a nong'anchire gose ong'e enamba y'esimi. Baba motebi ng'a matuko tarareng'ana, akoreng'ana ninche ngonyetomere ase amaroba. Thank you very much. Nonye madam oyo nabo ndoche nabi gosmile buya sana. Asante. God bless you very much. Ano Moses rende motebi ng'a kwaheri. Nora igo. Ase enunchu noa ngocha bosia mwakeranire okwaheri ake. Thank you, thank you very much. Anayefuata hivi sasa ni Hesbon. Hesbon nere oyio okorwa rioga, nere otebire ng'a onye Moses okora iga, na inche tingotigara magega. Egento gioka Moses, Hesbon Moses akora nasuma eria. Igo, ee. Basi. Mbuya mono sana. Naende okorora ng'a egurubu eria ero nchamache gobalansi ase obotambe. Ee, igo. Mbuya mono sana. Yaani igo okorokwa obosera ase enyangi. Na aya amatangaso yanatuchia mocha kwa mocha through Ndizi TV. Ndizi TV, asante kwa kujumuika nasi hapa siku ya leo. Kwa hivyo matangazo yako moja kwa moja hewani kupitia runinga yetu ya Ndizi TV. Wale ambao wako nyumbani pia wanaendelea kututazama kutoka hapa kanisa ya Suguta ya mono sana. Eh, Solomon Onyimbo hivi sasa nere nere ore ase orogendo buna bagoteba ng'a nabisete akarioga kaye mae aye Hesiboni naboigo rogendo teiyo imanda bweing'a nense network haiko busy sana network haiko busy sana igo ng'ose kong'a enamba naende tosigwete ase Pastor Kevin Oyaro na Pastor Sibilian nabo mogotobwatania. Gaka arakoe enamba onyerete ase Pastor nere omanyete inki aragotebie. Esiboni gokoegwa enamba oretere Pastor Kevin Oyaro na Pastor Sibilian nabo bamaete ase enamba eyio egokora emeremo. Thank you. As Solomon Onyimbo Solomon Onyimbo ni sasa ndiye amefika pale mbele. Bono nere ogotebia madam ng'a sister nancheroire riogi eri thank you. Aha. Ndoche nao mwaminia. Egento eke kiabeire mamini bono. Ke, otatiga egento bakare bari gosumari tata. Igo mwara mwaraonchore nonya ne riekona riarorokana ake. Aye Solomon, tebia madam ng'a sumari ake igo tu, ake igo ebiche etwarire obwansu. Igo. Thank you. No mosamanire abe mosanyoka buna Yeso motebie Yeso bweka. Naifuata ni Fredrick Nyakwara. Fredrick naboigo bono naye ore rogena. In the red carpet bono akoirwe ribaga. Solomon moroche buna bagotirimboka ng'ora abarinde esumari y'omwari nengiya. Igo abasista ama burigererie ekamera one on one. Ee, nonya abasani baria bane ba abroad they are simply watching you. Thank you very much. Mbuya mono sana Thomas Momanyi. Thomas Momanyi. Thomas Momanyi. Mari Frederick erateba ng'a okoboko goika nkobwate. Ere ne Israeli yaye arigie ng'a okoboko goika nkobwate. Ke. Korende kokwamobwatire okoboko buya igo, mogokora egento eke moete ase Pastor amatangaso kamiri. Pastor nabo abwate amatangaso bosio aa. Pastor Momanyi David nere ogosoma chinamba chi'esimi chiagwenera. Mbuya mono sana, mbuya mono. Fredrick, Fredrick tebi madam ng'a inche nabo ere iga. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you very much. Oyio akorokwa ng'a Fredrick Nyakwara Thomas ndiye anafuata. Kai, mwasumari komoranche mondeterera. Aye Fredrick gwasumari gekondeterera. Igo, gwake kwaheri bana. Asante. Kai. Thomas Momanyi, Momanyi. Oroche bakogenda iga bakabasunyutia ensemo eyemo igo. Igo bono aba nabwo barenge serious. Oroche buna bakogenda buya nonya ninche bakaratwarire obwansu obo. Inche tiga naratebe. Korwa bosia. Thank you. Mbuya mono sana. Ee. Basi. Tomasi bono bono mabu igo. Tomasi naboigo. Nabo Tomasi akorache etukuru ng'a nkwareng'ana igo. Baasi bono mwarioga bono motebi ng'a ense eri togotirimboka gochia maate yabeire igo. Now let's go. Thank you very much. Gideon Onyancha. Gideon Onyancha ere okobwati bono ekere Omobisa Thomas Momanyi akona gosoma aria ng'a okogoro okwo nkwareng'ana bori, igo reng'ani bono okogoro. Igo naende okorora ng'a mwacherera nonya ebieni ebiacha igo bono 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 mache. Igo abaokorora nabwo bamaete komacha egento eke. Mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono Gideon Onyancha. Ndiye sasa anafuata. Mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, igo, igo. Smile eyio nengiya, eyio nengiya ere. Eyio, Thomas, Thomas eyio mbuya ere, eyio mbuya ere. Gideon Onyancha. Igo moroche ng'a necheche ekero Gideon agocha enyangi ya Gideon. But today Gideon has attended Gideon's wedding. Thank you. Brian nere oyio nere ogoteba ng'a nainche tindi bobe, nchera nde. Mpaka omosani bw'engencho enene okorokwa ng'a CDF Cyrus rero noyo are aa. Ee, I'm informed ng'a CDF Cyrus rero ngomache are enyangi eye. Eserekari engima. Mbuya mono sana bwana CDF Cyrus kwa kufika siku ya leo. Asante. Mbuya mono sana Kevin. Mbuya mono sana Brian and Kevin, Robin, Eliud, Vincent and CDF Cyrus. Nainwe ase ogocha enyangi rituko ria rero. Mbuya mono sana. Bono oria Brian osire goika aria agoteba ng'a madam inchuo bwango orore. Twanyorire Gideon ochika. Ee. Oyo Brian ogoteba ng'a koranche madam inche naisire goika aa. Naende rende bono nabo ninchera gocha ninde nomogoko. Namotebi ng'a rero nenyangi, rero nenyangi. Igo. Oramotereri bwana Brian obung'e enyangi eye neya Gideon and Elizabeth. Yaani ase enchera ende ng'a Elizabeth weds Gideon today. Kai. Mabu. Bono Brian oyio otagete komotebia ng'a omogano bw'eriogo oro nimbwate. Okay. Aha. Asante. Bono Kevin nere nabo are enchera abwo. Kevin ochakire nere korwa aa, agoteba ng'a sister nondoche bono nchera ande goti. Wale ambao wanatutazama kwa mitandao na pia katika runinga yetu ya Ndizi TV tunashukuru sana. God bless you abundantly. Mbuya mono sana. Nonya nkorunka abwo nabo moigwete amatokeo na amaya are korwa ase ensemo ya Suguti. Omonene abaseseni sana. Mbuya mono sana, mbuya mono. Oyio akorokwa ng'a Kevin. Kevin nere oyio. Kevin, mbuya mono sana. Bono rende Ruben, fanya mazoezi. Swali egoteba ng'a ukiona cha mwenzako kikinyolewa cha kutia maji. Sasa ni Ruben. Oibe. Safari ya Jackie. Okay. Rende. Mbuya mono sana. Amang'ana aya onsi nigo akororokana eyemo ase eyemo goetera egetuo ki'eruninga ya Ndisi. Oyio nomogoko omonene, maaria Kevin ochakire orogendo, Kevin, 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 Ismaeli neyeng'encho, Kevin imabutora ase Ismaeli nabo nkoroche, Erio esista eyio yamino ng'a sister koranche, mabwo, mabwo. Igo Kevin, Kevin maminto gwakunora erina erimo twarora. Rora ng'a Kevin anchete kobea sana, sister aye otakomoebereria gose nasima aria asiri ase ebisicha nitware obwansu. Igo sister aye omanyete kuamini. Bono tari na Gideon na, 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 na Kevin boigo. Ee, motebi ng'a Kevin koranche, buna twache ya Gideon, miaka ere gochia gosia, suguta nabo tore chinyaroka chinyinge. Mbuya mono sana. Mbuya mono Pastor Cyprian David Chwe Abunda ase eng'encho yogotokaribisha rituko ria rero ase enyangi nomoyega omonene between Gideon and Elizabeth. Mbuya mono sana. Mabu rende na Ruben nere agoteba ng'a moroche bori nachakire kogenda gochia ntobiminereti iga, ntobibwatete ense. Mbuya mono, asante sana. Bono ma Kevin mbono achakire gokwana ekero okwaeri kwabeire. Mbuya mono sana. Oyio akorokwa ng'a Ruben. Mbuya mono sana banto baito mwensi ase ogocha rituko ria rero ase engencho y'omoyega bw'enyaki ya Elisabeth and Gideon. Rubeni mabu nere bwerure. Rubeni bwerure. Ekero morigeretie na Eliudi nyandoro bono nere otebire ng'a nainche nachake. Bateba ng'a omonto omorito CDF Cyrus nere ogokora egento eke. Igo, igo, kwamomonyereiri. Igo, basi togende bono. Togende, togende. Oyio akorokwa ng'a Reuben Makori. Reuben Makori. Mabaka maturoni omotebirie ng'a nonya naye torochi gaki. Igo mbuya mono baba sister. Thank you very much. God bless you. Banani. Mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono sana sister. Tebi Reuben ng'a orogendo oro noruya, na ekanisa nengiya. Korwa Vincent nere nabo akabwate estyle yaye. Vincent nabo akabwate estyle yaye y'erioga. Mbuya mono sana Eliud. Mbuya mono sana. Asante. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Eliud. Sasa mnapotazama ni Eliud. Chukwani ni Eliud sasa. Atakayefuata anaitwa Vincent na omonto omorito CDF Cyrus atakamilisha. Mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono Vincent Osoro nere oyio bono nere ochakire kwerengia buna akomache. Yaani ekero morigereretie korwa ensemo namokora ng'a Cyrus CDF akona-komongera ng'a ninche bono. Rakona-koboria ng'a Vincent otakogenda bwango ase inche nare gokora egento eke. Basi. Eliud Nyandoro. Igo sumari eyio ere mwabekire nengiya. Bwera obono. Mbuya mono sana Eliud. Vincent ndiye anafuata. Mbuya mono sana Gideon. Eliud Gideon Vincent. Aba naye oyio iga ogokwanera tokobea amang'ana, Abasumari mabwe ebicha inde etari rino riao riekona mobimo. Kagocha omogambi. Thank you very much. Oyakurung'a Vincent naefuata Gideon then akamilisha kipindi ni CDF Cyrus. Yaani CDF nere ogokora akorokwa ng'a Constituency Development Fund. Asante, asante. Bono CDF togende. CDF jina kubwa, yaani Constituency Development Fund, nere oyio ogosoa CDF Cyrus. Ee. Mbuya mono sana. Siria gwateba ng'a ere agotigerwa enchera engare, ata ng'a ere nenchera agotigerwa engare amane kogenda. Basi, togende bono Siria. bagosika Elizabeth and Gideon. Yaani Cyrus ateba ng'a amache mokorusia chiche chinyure igo. Cyrus ateba ng'a omokungu oira mara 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 Kabaremereria eria korwa Cyrus CDL. Nigo akonamombera ng'a ngocha twatete. Ah, agire kwaye. Inayofuata sasa ni Mr. Best Couple. Kipindi cha Magic School kimefika kikomo. Best Couple na Mr. and Miss Moffat Obie. Issue tena. Oi Gladys and Moffat na Gladys and Moffat Morisu itu Moffat Mogire nero otenenerete rituko ria rero nero ogosega oyominto Elizabeth and Gideon. Their wedding is none other than Gladys and Moffat. Bono rende Moffat imari Gladys ori korwa moino obori ng'a otagocha bwango toire Gideon kana Elizabeth aba Gladys imabu rende abu rende Gladys mbuya mono gaki ase ogwancha eche koyia Elizabeth togendeka mbuya mono sana. Otakabokamirisha when the best couple bagoika aria ase bagoika. Hivi karibuni mtasikia matangazo yarigania ase eng'encho ya matangazo. BBC London yatebire amatangazo ng'a ng'are gochaka korwa bono aria agoteba ng'a here comes the bride. Eh. Ya mono sana. That's Gladys and Moffat. Elder Moffat, asante kwa ushirikiano mzuri na tena wa karibu kwa ajili ya kutunza hii familia ambayo inakuja kwa muda ambao si mrefu sana. Ya mono sana. Mama abwo abo bagoika abwo nkomotebia aria ng'a okobera korwa ekando iga Elizabeth baracha na Gideon tomana gotirimboka gochia aria iga ma rende obo nabwo bokorokwa obosera. Thank you very much. Bono rende Moffat kwani Gladys omotebi ng'a mbuya mono ase eng'encho nainche emiaka iga yaani tare yaani nkoinyorani bare ng'a nabo twamacheti iga eng'encho yaye eh. Eng'encho y'okoinyorania mabu moroche gaki. Ah, very nice. Asante. Hivi karibuni mabu omotebia riogi eri goika rirorio nkobeke egiakoba kebe. Mbuya mono sana. Matangazo. Matangazo. Ni matangazo. Yafuatayo ni matangazo na habari kamili. Tangazo kwa muhtasari ni habari kamili inasoma na Pastor Kevin Oyala. Atakayesoma matangazo kwa muhtasari ni Anne Mara, ndiye atasoma matangazo kwa muhtasari, lakini matangazo kamili atasoma Pastor Kevin Oyala. Tangazo tangazo abo jakire okinongereria ekintu gete ekinongereria gia Jackie bono Gideon Gideon enkoro yao tige etereme Elizabeth bono ochakire gokiokerera korwa aria bono. Bono twachakire orogendo. Baba banyongererie egento eki kiekaba kere. Buna oyio okorigereretie monyongererie rioka gochia amaiso rogoro. Igo. Rituko riria bakorigereretie baba kwabanyongire igo, naende kwarabachikani gochia amaiso rogoro, baria bakomanya ng'a Gideoni na Elisabeti otoreta. Matangazo, tutasikia matangazo. Na nigo ng'a yafuatayo ni matangazo kwa ufupi. Kwanza ni muhtasari wake kwa ufupi. Soon and very soon. Soon and very soon. Soon and very soon matangazo. Abwo mbaria bagotiokerera ebisicha, naende mwende mwetege buya egetamutamu nabo gekoba ime. Haleluya! Basi, mpiga kinanda. Cheza kinanda naomba tukaendelee. Here comes the bride. Yaani bono bateba ng'a ebana goika erache. Ebwate amatangazo aria akirete kiri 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 kiri. Here comes the bride. Matangazo inasoma hivyo. Mwencheri oyo korwa baraigure amatangaso agoteba Gideon mwencheri oyo korwa matangaso aria arikire Here comes the bride. Yes. Tangazo kamili. Announcement, announcement. Church, be ready. The Yes. bride and the groom are coming. How do you feel? Ha! Very nice. Announcement, announcement, announcement. Yes. Be ready. Come. Wewe. Wewe. Tangazo, tangazo, tangazo. Yes. Gideon, kwa tayari. Elizabeth wacha. Unasikiaje? Aha. Wewe. Gideon bono oigwete riswali. Okoraria, okoraria. Eh. Gideon, kabange. Elizabeth ngocha. Ing'a keigwete. Ng'ai gose aikire? Oikire ande. Announcement, announcement, announcement. Gideon, be ready. Elizabeth is coming. How do you feel? Yes. Mwandizi TV, chukua huyo Tangazo, mtoto kama tangazo, journalist tangazo. mara moja. Gideon, kwa tayari. Elizabeth wacha. Unasikiaje? Ka, Gideon anasikia vizuri. Nena bali serious. Okoraria, okoraria, okoraria. Gideon, Okoraria, okoraria. Elizabeth ngocha. Ing'a keigwete. Yaani buya mono. Ya mono. Announcement, announcement, announcement. Gideon, be ready. Elizabeth is coming. How do you feel? Wewe. Matangazo. Tangazo, tangazo, tangazo. Yes. Gideon, kwa tayari. Elizabeth wacha. Unasikiaje? Okoraria, okoraria. Gideon, kabange. Elizabeth ngocha. Ing'a keigwete. Orugoro Gideon are tiyari. Bang'ina. Announcement, announcement, announcement. Gideon, be ready. Elizabeth is coming. How do you feel? Ya mono sana. Iyo ni matangazo. Bono Gideon agoteba ng'a nabo narenge tiyari, na Elizabeth ntararora. Elizabeth oigocha. Elizabeth ng'ai okare Gideon inchera are. Elizabeth ng'ai okare Gideon inchera are. Elizabeth otagocha togende ng'a nabo Gideon agoteba. Ee bono, ee. Abaibori ba Gideon ng'ai more twoyie Elizabeth. Elizabeth ng'ai okare na abaibori ba Gideon nabwo aba. Baminto gaki, abaibori ba Elizabeth ng'ai more motoretere Elizabeth. Ero bono bono, piga kinanda twende. Piga kinanda twende sasa. Basi, twachakire bono. Ti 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 ti. Ta. Mabone egento kiabo Gideon na Elizabeth gekobuga ekiororo. Mamoigwete. Ekiororo. Ori na Elizabeth akorokwa na Gideon nere oyo. Togende bono. Bono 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 bono. Twachakire esabari. Bono Elizabeth baba, Gideon oria kwaboria ng'a ng'ai are, oyo korwa. Togende. Oyo na Elizabeth na Gideon, arikire gese twaganyererete. Nabwo aba, oria okoruera aria akorong'ia Elizabeth, noyokorukorwa bosia bwe pulpit is none other than Gideon. Is none other than Gideon and Elizabeth. Ni siku ya furaha iliyoje kwa ajili ya wenzetu hawa wawili. Mabu Gideon agoteba ng'a uh, mami, daddy, nkobe komoranche ngoyia Elizabeth. Piga kinanda, twende. Wote ambao tumesimama tusogee nyuma kwa sababu ya picha. Naomba tusogee nyuma kwa sababu ya picha. Wale ambao wamesimama kule nyuma tusogee kwa sababu ya picha. Piga kinanda uishie hapo. Kana tunyamaze kimya kwa sababu ya sherehe hii sasa ambapo tumefika kelele chake. Bwana asifiwe. Sasa nahitaji niulize wazazi wa msichana Omong na Linet nomwaka Ibrahim Ndai in a very special way nabwangane kobaira ningambia ese engencho yo mwarerire omonyaroka oino Elizabeth rero iga ase eng'encho yokobwatania omokwana enyangi nabonganeri koboria omwaka Ibrahim bosi bwa kirori bwa abantu aba iga bonsi bachire gosasima ngwancha kwarenge omonyaroko Elizabeth omorwe buna omokungu gochia ase Gideon. Ee, nanchire nkomorunde. Omong'ina Linet, naboigo mbwancherente amang'ana ayio gose iga akwayereirie? Ee, Pastor, nanchire. Abaibori abaiga. Abaibori abaiga Josephine na omogaka Marita, ase emiaka talatini mwarerire omomura oino, oanchire ng'a rero iga nabatige buna abaibori baye, abwatane nomwanchi oye oyio orachorire ase erieta Elizabeth, ngwancherana mwarenge ng'a mogenderere kobwatana ase okorera Elizabeth. Mwaka oyo iga igo goeteka ngoikire nka. Eliza omong'ina Josephine ng'aki gwaroteba? Pastor, rituko riri ndero, naki mogoteba abang'ina baminto? So sasa naomba Gideon umpokee mke ambao unastahili kumwoa siku hii ya leo. You can move closer. Move closer. And then ile picha ambayo kirasmi, you can move closer. Unapompokea na kumkumbatia jinsi ambavyo utakaona, utaona ni vyema. Ninu moko mo moiseke. Nakoeire omwana oyo iga, omorende, omorere buya, nabasabeire amaya. Ee, na inche nanchire, orende omwana oyo buya, mbuya mono. Now you can begin marching together. Turn, turn to her right. Turn to her right. Best man wafate. Best man wafate. Best, ma, best couple. Best couple wafate. Abaibori baria kwanania. Inchuga erinda abaibori bakwananie. Gideon Very much. Bono rende abaaki chibicha baria Best totarigetwe emeremo couple eye. mfate hapo. Alafu abaibori kwana kinanda wawekee mziki Bono wa Gideon kumatch. kero orogendo gocha chesa kinanda tunaomba tafadhali. Orokigwe enchera engiya na Elizabeth. Oyo Gideoni Okoina Omonene, naende nyobucha buya igo, aria tokigwa ense ng'a otogendia. Kanya, maburende, maburende nabete ominto, mbuya mono sana ase eng'ana y'egepindi kia rero. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ekerage. Mbuya mono sana, mbuya mono sana, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu wa karibu. Bwana Gideon and Moffat, and you can take your seats now as we embark on the program. Kakinanda sasa kwa sauti ya chini ya umaridadi wetumitumie mono mbuya mono ase ogotoreta ase enyangi y'erituko ria rero. Kanisa engima twabasabire motenene igoro. Ogotera mia mbili hamsini. Omoteria atore eriogi. Ekebungo egetang'ani ne chorus. Otorangeirie omogambi oito togende Otorangeirie omogambi oito toisaranse enyangi yaye naki erabe ase tore Ere kagocha, ere kagocha, aminto mogambi kagocha. Naki erabe ase tore. Ere kagocha. Mbuya mono ngosaba tore bono. Toire ebirenge ase ogosaba, Tata oito ore Omonene Omochenu twachire asore. Obakwe naende obone ekiabeneire, mbuya mono ase eng'encho obuya bwao gwatorenire, naende gwatoikirie ase ekanisa eye ase ogotaa rituko ria rero. Omonene, kwarora ng'a mbuya oyominto Elisabeth, naboigo na Gideon, abwo kwarora mbuya ase rituko ria rero, banyare koba bakobwatanigwa ase omoyega bw'enyangi enchenu, eyio kwabekire ensemo mono emeganda. Ekero togochaka naende eservice y'omono emeganda kaba namotang'ani, goetera boigo ekero omosomba oo Pastor Kevin aranyebwatani, tiga ng'a obobe bonyare koba bokorekana, erinde efamiri ekero egochaka, nokobona ekiagera twensi aba twachire ase Koba kirori, erinde toinyori ng'a ekeene bwango oyo ngocha ore konyaka konyuoma ekanisa, tobe abegenwa ekiagera ngocha ore gotoita naende gotumoka ase emechando etabe. Twetige ase amaboko ao, koreng'ana buna ritasi korigima, nigo tosemotoria. Amen. Mbuya mono sana, toe torue obotoereru, baria bagokwana magega aria totegerere enyangi yasoire, totegerere ekanisa na omosangererekano bwonsi, ase eng'encho ya ogosoa ase ibada ekero totaete kobaarigani. Igo otaete kobaarigani ase magega aria eriogi ndire ororo, magega aria tafadhali. Totaete toigwane, ekiagera twasoire ase enyangi enchenu yasoire aa, erinde torue amasikani koreng'ana nabanyene abanyare koba bagotoreta ase enyangi eye. Taete kobaarigani sana ase ekanisa ya Sukute City Church, ase eng'encho y'rituko ria rero enyangi y'abana baito Elizabeth na Gideon, abageni banyare koba bagocha ase rituko eri. Igo nabo ntaete konyara koba. Ase engencho ng'a chinsa erinde toe Pastor ribaga atore atore nyuma ntaramoreta. Eriogi ndire bado ase ekanisa naende motwa eriogi nkorurire ose aa ntoete tware silence ase ekanisa nari toratware omokutano oyomo. Igo baria bagokwana gesieri totware obotoereru nari toraende amo. Ase amarieta Joash, Eda Joash Mokong'u, ninche nabeire nkorera Elisabeti ase obokerese ase ekanisa ya Suguta, na ase abarisi bande mbarao tokobwaterana. Elder Charles Murang'a ng'ai are? Elder Jeremiah ora? Mogaka kwane salute y'abakereso korwa abwo asore. Mbuya mono sana, mbuya mono. Ase tobwate chikanisa chinyinge, ekanisa ya Nyamonyo, ekanisa ya Ogembo, Sunshine, ne chigurupu chinyinge korwa Ndisi, twabareganirie ase eng'encho y'okoba enyangi Suguta, na mweigwe ase eng'encho y'okoba enyangi eye namoganeirie oo. Bono ntagete komoreta gwa District Pastor, Erinde arete abageni bande, atoretere Pastor abwatanie enyangi, tonyare koba tokorua. Pastor David Abunda, karibu, ase eng'encho ogotura ase ensemo eye. Mbuya mono sana omorisia ase ribaga, abageni baito tiga mbakwani ng'a bwairire buya, mbuya more? Onye kondoche imokia ingo okoboko kwao igoro igo salute. Mbuya mono sana, mbuya mono. Twabeire tokwegokia na enyangi eye korwa yachete ase edesk yaito ya ekanisa, Nyasae otobwatisiri, ero iga nkobwatanigwa ere. Mbarenge bare nomogoko ng'a enyangi eye iga ekero ekobwatanigwa egende emoimokereri Yeso igoro. Nyasae abasesenie. Ase amarieta buna mwaigwa, inche Pastor David Abunda, bwe district eye ekorokwa ng'a Suguta. Oyo Elder Joash nere omorisia o Elizabeth. Elizabeth noe akorwa ekanisa eye ekorokwa ng'a Suguta SDA Church. Goetera ase oborai bwa Joash, Elisabeti omoimokereiri Nyasae igoro, na ekanisa engima, twamoganeirie amaya, Nyasae abarende, abasesenie, naende Yeso gocha ogocha kwa kabere, etwegenete ng'a ngocha konyora bare oboruoti boria bwa kare na kare. Amina. Ntagete koira chingaki moreta Pastor Kevin na omo Kabera. Mbuya mono, mbuya mono. Abarisia bare aiga babere, Morisi korwa Ogembo na Nyamonyo, mbare gosia. Igo ntagete korabaa ribaga baserie enyangi eye. Tiga nchakere omorisia oyo na goteba korwa ase okorwa amarieta ao. Abasuguta, na abanyamonyo, na abageni bonsi mwachire ase enyangi eye, mbuya more? Nyamonyo nomore? Aa, nomore? Mbuya mono karifu. Inche nomorisia Shem Magembe korwa Nyamonyo. Inche narera Gideoni bono Obeire omonto onyorire enyomba. Ntogotebia Elisabeti karibu? Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mwaigure omorisi nere na ekanisa yabo mbaganeretie amaya. Abarisi bande mbare ma omorisi korwa Ogembo, Sunshine, tenena anga abarisi abwo babere ase more. Tiga tochakere Sunshine, Ogembo, omorisi bwa Ogembo imokia okoboko igoro, tosaluti, totebie erieta riao. Omorisia korwa Nyamonyo nere atire natukwanie. Mbuya mono omorisia. Ngokwana arenge? Omorisi kwana ngokwana twakoire ribaga. Tiga batenene batosaluti iga omorisi. Mbuya mono mau mwainyoirwe. Tosaluti bono. Na mwasaluti back rende. Good. Omorisi korwa Nyamonyo atenene igoro nere atoretere amakwania na ogosesenia. Mbuya mono. Nyamonyo nabarabwo baganeirie enyangi eye iga amaya. Chingaki echi bono tiamorete Pastor Kevin. Abwatani Pastor David korwa Nyamonyo, tokwani naende oreterani Pastor Kevin, bono nakoire okoboko ogorete Pastor mwenzetu hapa akusalimie. Mbuya mono ase ribaga eri iga Pastor Apunda. Abana Nyasae atiga mbakwane ng'a bwairire buya iga. More nomogoko bori. Mbuya mono ase engencho ya Gideon boigo na Elisabeth ase ogotwanchera kobera rituko ria rero amo nabaibori abwo mwakora ememiya, boigo amo nekanisa ya Suguta, boigo amo nekanisa ya Nyamonyo ase ogotobekera abasaaba babere babeire ab'engencho ase rituko ria rero. Twabasabeire amaya ase esafari eye. Kwa mono Elisabeth, twakwareganire buya ase ediso ya Nyamonyo ase ekanisa ya Nyamonyo. Abanyamonyo bano more abaminto karatebe ang'o? Mbuya mono. Korokwa Pastor David Momanyi, tiga mberetere omopastor oito tokonyaka togokora emeremo amo nere, Pastor Ki Peter Kimaiga, nere tiga anga tokwanie ekiagera ochire, erinde tonyaka togosanga. Pastor karibu. Banchwa ase Kristo mbuya more? Gaki inche konakwana korwa mambia baka chinsa echi, mogwancha nacha nomokungu one abana. Mogwancha nere ariganie omokungu okorokwa Elisabeti togende nka? Baba koranga oyo. Mbuya mono sana. Ah, mbuya mono, mbuya mono karibu ase ekerabu ki'eng'encho. Bono without wasting time, abana Nyasaye ndete ndete the officiating pastor rituko ria rero Pastor Kevin Oyaro nero Gideon naboigo na Elizabeth baroche ng'a mbuya bababwatanie enyangi. Igo ase chingaki echi iga mbare ng'a amo nainche mogote ng'a Pastor Kevin inchuo ekeene twanyorire egento eke. Pastor, karibu sana. Mosangerekano mwachire koba witnesses ase enyangi ya Gideon na Elizabeth nabakwandi ng'a mbuya more. God is. Nyasae nomuya atwegereire thi. Mwaikire. Barisi nabange barenge iga iga omorisi gitamo can you salute us please. Mbuya more mwensi. Matrons barenge koraa omoyega oyo iga matrons wherever you are can you salute the congregation. Ah. Ah, watu wa PA system na keyboard naomba msalimu all the time. Hebu nione wale wa Ndizi TV mahali mpo. Ndizi TV ambao wamekuja kuwakilisha. May God bless you abundantly. Mungu awabariki. Hebu nione kuna watu ambao wametoka South Mugirango kwa kina Gideon Alisi bali barwaria ase Gideon eiboreire, naomba msimame. Aha, punga mkono naintwe tobakwanie. May God bless you. Naomba hili Ndizi TV msiliweke hewani. Banto basuguta timaeti gose mong'inyore oyo Pastor Kevin Oyaro. Nabo nagani mbatebie district ya Suguta omorandi oyo ororo Suguta kidogo mwari gosira eroute. Edistrict eye iga yarigi kogenda roche ake sana tobayeure morisi mosiria ake sana egende. Ase ebikao biria togoikaransa nomorisia orenge, morisia orenge tafadhali naomba tena kwa mara nyingine usimame utusalimu kama lay sasa wa union. Thank you. Ah, bono omorandi ochire ase edistrict eye iga, bwaterana amo nere buya buna riria tware kobwaterana, nimanyete ng'a more able, morisi Murang'a, morisi Mosiria, eh, Omorisia Ayora Senior, ekero more iga iga nabang'ina baria bakambwarisirie department eria ya women ministry, nara Melen nani Karen Rambeka, emeremo mogokora emiya, Meleni emeremo nara mogokora emiya, Evelyn timaeti ng'ai Evelyn ogotiachia. Ehe, emeremo mogokora nemiya, bwatisia omorandia, edistrict eye iga eirane ase twayetigete. Of course mwabere mokorera for long ase eng'encho y'obokoreri lakini bono komorandia aro oyogokora emeremo kwa bidii mobwatisie. Sasa nije katika sherehe ya harusi ya leo. Vijana hawa hakika wamekuwa tumekuwa tukiongea na wao katika courtship karibia miezi mitatu, na tuliafikiana ya kwamba tarehe ya leo wawaalike nyote. Igo mwarikire ase enyangi eye, iga ere buya gose ere bobe? Walipohitaji ya kwamba nije kuwaunganisha katika sherehe ya leo, nimekuwa nikijiuliza mbona wakachaguana Gideon and Elizabeth, na majina yao yako kwenye Biblia. Nikahitaji kutafuta kumbukumbu za majina yao ndani ya Biblia. Jina Gideon lina maana yake ndani ya Biblia, ni jina la Kiebrania ambalo linamaanisha kwamba he is a destroyer. Lakini ni kwamba Gideon alizaliwa kwenye ukoo wa umaskini akiwa katika kizazi cha Manase. Ni kizazi ambacho kilikuwa ni kidogo sana. Ukikumbuka ya kwamba Manase walikuwa wamezaliwa na Efrahimu, ni kizazi ambacho kilikuwa ni kidogo sana, na kizazi ambacho kilikuwa kimedharauliwa pakubwa, kwa sababu pia na umasikini ambao ulikuwa pale, kiasi cha kwamba wakati ambapo Mungu anamuita Gideon kwenye kitabu cha Judges, Mungu anapomuita Gideon, Judges chapter 6 verses 14 down to 16, Mungu anapomuita Gideon ya kwamba aingie vitani aongoze kizazi cha Wanaisraeli ili wapigane na Wamidianites, Gideon anakataa. Akauliza Mungu swali hili ambalo limeandikwa pale, mbona kati ya hawa wote ukawaacha ukanichagua mimi ambaye ninatoka kwenye ukoo wa umasikini, ambaye nimetoka kwenye ukoo ambao ni mdogo mno? Mungu akamwambia hivi, jina lako maana yake ni destroyer. Jina lako linamaanisha noyo ogosaria oyo ogosiria nase igo ninkoe chinguru chiokobua abantu bari bakora okwa aba Midianite. And therefore Gideon, I want to tell you ya kwamba watu wengi wanakejeli marriage. Watu wengi wanasema ya kwamba ndoa ni ngumu. None chingaki konye kwamwire ng'a nkonywa omore, maybe chingaki chie pre-wedding, many must have discouraged you ng'a enyomo ne nkong'u. I want to tell you that God will be with you, and whatever circumstances that the devil Satan will bring upon you, you will destroy them. Lakini pia dada huyu ambaye anaolewa Elizabeth, jina lake utalipata limetajwa mara ndani ya Biblia mara moja tu kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza aya ya 7. Elizabeth alikuwa ni mwanamke tasa, mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa. Elizabeth ni jina la Kiebrania, linatokana kwa jina la Kiebrania ambalo linaitwa Elishefa. Elishefa oyo iga ase egetabu kia, kia, egetabu kia Luka chapter 1 verses 7, Bibilia ekomokwana ng'a iga arenge omokungu otarenge koibora. Bare ekero ogosoma omogano oyo ang'e chapter 1 engima, omokungu oyo iga kuna mambo mawili ambayo yananifurahisha kwake. Jambo la kwanza, huyu mwanamke alikuwa amemweka Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Ring'ana ria kabere rikongokia ase Elizabeth indiria ng'a Elizabeth iga egenete Nyasae mono kobua kende gionsi. To an extent ng'a omokungu oyo iga Elizabeth iga agoteba iga, Yes, abakungu bansekire, inche neriteba, bang'eire amarieta ye ching'encho ao ao, but to whom I trust, I know that he shall make it for me. Goika ase 1:37 akateba ng'a there is nothing that is impossible in God's sight. Na igo Elizabeth nabo nganeri gokoganeria amaya ng'a with that same faith. that Elizabeth ime ya Bibilia abwate, may you also have the same faith. Maana huyu Elizabeth mwishowe kwa ile imani aliyokuwa nayo, mwishowe Elizabeth alimzaa mtoto, mtoto wa kiume ambaye kwa jina anaitwa John the Baptist. Baadaye huyu mwanaume ambaye alizaliwa ndiye alikuja kutengeneza njia mahali ambapo Yesu anapoleta uokovu, mahali ambapo anapitia. Haleluya! Kwa hiyo tunawatakia Gideon na Elizabeth mambo mema katika ndoa yenu, maana Mungu ameahidi atawaongoza. Sasa kwenye kitabu ambacho tutasoma kwa siku hii ya leo, kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther, Esther sura ya pili, tutasoma mstari wa 7. Lakini pia niseme nikwambie, unapofungua Esther ni jina la kutokana na jina la Kiebrania arekolo Hadasa. Hadasa ni mwanamke ambaye pia alikuwa ni mjasiri, alikuwa ni mwanamke mjasiri nomukungu oyo iga Esther ama kwa jina lingine Hadasa ni iga arenge maana yaye Hadasa korwa se translation yeke umuntu weke Ibrania inamaanisha kwamba the beauty of a man, the beauty of a man, lakini pia she had braveness in herself niga arenge omukungu omoremu, but she had might in her. She was selfless and stood for protection. She had riches, blameless and strength. But she was also portraying beauty of a man. Mukungu oyo Esther niga abogoreti obonyakieni obokogokia omosacha. In this day Gideon, nataka niamini ya kwamba kati ya wanawake wote, kati ya mabinti wote, unapowaangalia unaona Esther kwa Elizabeth. Tusome mstari wa 7 sasa. Esther 2 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Biblia goteba iga Moredekai natugete omoiseke oyomo omwana oisemoke omoiseke oyo nigo arenge korokwa Hadasa na erieta rinde Lester nigo abwate omobere omuya naende nigo arenge omonyakieni mono ekero abaibori baye bonsi bakwete Modekai akaba okomotuga buna omwana oye. And Mordecai had brought up Hadassah, that is Esther, is in his uncle daughter, for she had neither father nor mother. The young woman was lovely and beautiful. When her father and mother died, Mordecai took her as his own daughter. Igo Esther agakinigwa na ise na eanko yaye ng'ina rume. Agakinigwa na ng'ina rume ore korokwa Mordecai. Lakini Esther oyo iga niga arenge omonyakieni gwetania abakungu bande. Na Biblia yateba ng'a she portrayed beauty of a man nese eng'encho abwate obonyakieni bokosukia omosacha ang'ake omosacha orora ng'a oyo iga nere ogweneire basi bono Mordekai agapanga enchama rituko abanyakieni bonsi baetwe ase omorwoti basi agateba ng'a Esther nere goika abo akamoprepare mapema Esther agaicha agaria so that omorwoti nere agokigwa amo nere. Verse 9. Omoiseke oria akagokia Hegai mono, akanyora ogwancherwa nere. Ase obwango obwo Hegai akamoa amaguta akweyaka, erinde arorekane ore omonyakieni, na akamoa endagera yemogwenerete. Boigo akaa Esiteri abaiseke batano babere abachoretwe asare korwa ase enyomba y'omorwoti, bakaba bakomokorera. Hegai akarora akaira Esiteri amo nabakoreri baria baye bamenye aase aagiya mono ase enyomba eria y'abakungu. Ase igo ekero barigereria bakamoprepare. And that is what the matrons were doing, enchera eria jinsi ambavyo mlivyokuwa mnampa uh, vipodozi na kumpa mafuta ya urembo na kumfungia hiyo neti vizuri. Yule mwanamke Esther naye akafungwa hivyo. Fungu la 17 sasa. Uh, 17 egoteba iga Omoruoti akaba ogwancha Esta, Esteri kobua abakungu bande bonsi. Esteri akamogwenera, akanyora obuya kobua abaiseke bande bonsi abekungi. Omoruoti akamobera akamobekera egutwa y'oboruoti ase omotwe oye, akamobeka akaba enting'ana ribaga ria Fasiti. So Biblia inasema yule mfalme nyakati zile, mfalme kwa jina Vashti, alipoangalia akaona ya kwamba hakika hamna mwanamke yeyote yule ambaye anafaa zaidi ya huyu. Nasi leo hii katika sherehe hii nahitaji kusema ya kwamba Gideon, kwa sababu umewaangalia wengine wote ndani ya miaka yako ya kuishi, kisha ukamchagua Elizabeth ambao ulimleta kwangu, tukaanza courtship na best man and best lady because it is a couple, na wao wakakubali, na wazazi wake wako umewatambulisha kwake na leo hii umeleta umati huu mkubwa. Leo hii nataka nitangaze ya kwamba basi huyu kama ndiye yeye, umtambue kama mke wako akuishi naye milele na milele. Ndilo ombi langu kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Sasa Gideon, naomba usimame. Ah, nitaomba sasa tukae wakimya. Nitaomba pia mpiga picha yeyote asisogee hapa, ila wale ambao wameidhinishwa na hawa wanandoa, utumie jicho tu kuangalia kile ambacho kitatendeka. Sasa Gideon, naomba umfungue neti, utuambie kama yeye ndiye yeye yule ambao ulikuwa umempenda, yule ambao umekuwa umekumchumbia, utuambie kama yeye ndiye ambao umempenda katika maisha yako, na utambulishe wote katika kanisa hili na hata wale ambao wanatizama kwenye view sasa, ili utuambie kama ndiye yeye ambaye unastahili kumwoa. Tumie muda wako. Basi namwona anasogea pale, anashika neti taratibu, ameanza kuifungua. Hatujui kama atatumia dakika mbili, hatujui kama zitakuwa 15. Ni yeye tu, maana huyu ndiye yeye ambaye alikuwa anamchumbia. Namwona kwa mbali Elizabeth, tabasamu lake, hata jino lake limeonekana. Anafungua taratibu, anafungua pole pole, anataka kuchungulia. Yeye ndiye anajawabu, maana yeye ndiye alimtambua wa kwanza, sisi hatujui. Na jinsi ambavyo alimtambua wa kwanza hatujui siku hiyo kama alikuwa mweupe, kama alikuwa mweusi. Yeye tu atakayetuambia leo hii. Yaani naende nkora asoka na bale ani yaani Gideon nabokora koro yaye nkorigere gwake enchera gete yamate ng'a nabo erabaise koba tari ere karasiome yango. Anafungua karibia, anafika pale kai ana nokwara ndoche. God bless you. Ehe. Amerudi kutengeneza ile neti sasa, tujui kama anataka kujua maybe sura wanafanana na twin sister. Baada anageuka kwenye nywele zake. Sasa hebu tuambie kama ni yeye. She's the one. Hebu rudia tena. She's the one. Mbara ba, ba, mbara bako igwe Kiswahili gweka totebia ngasi. Nere pastor. Mwaigwa? Otebire ng'a nere pastor. Ere buya gose ere bobe? Abang'ina rende ng'ai mwaire ekeiririato? Basi nitaomba kwa sababu ametuambia ni yeye, nami kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeidhinishwa na serikali tukufu ya Kenya, nahitaji niwapeleke hizi ahadi, tukianza na Gideon. In this before God and in this in the presence of this witness. Before God and in the presence of these witnesses. Um, will you, Gideon, take this, take this woman, Elizabeth, to be your wedded wife, to live together after God's ordinance in sacred estate of matrimony? Will you love her, comfort her, honor her, cherish her in sickness and in health, in prosperity or in adversity? For all others in these good ladies here, keep yourself only unto her, so long as you both shall live. Do you know now so declare, Gideon? Yes, I do. Amesema, yes, I do. Now, Elizabeth, before God and in the presence of these witnesses, Before God and in no, the no, no, presence follow you, just respond. Before God and in the presence of these witnesses, will you, Elizabeth, have this man Gideon to be your wedded husband, to live together after God's ordinance in the sacred estate of matrimony? Will you love him, comfort him, honor him? Yes, I do. Cherish him in sickness and in health, in prosperity and in adversity, and forsaking all others. Akiitika wanaume, msije mkasogea pale. Forsaking all others, keeping yourself only unto him, so long as you both shall live. Do you now so declare? Yes, I do. Wamesema wote wawili, yes I do. Kanisa walio wengi mnasemaje? Matrons, sasa naomba zile cautions. Basi katika hizo ahadi, katika hizo ahadi zake Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo wote mmesikiliza, huyu akiwa ni Elizabeth na huyu akiwa ni Gideon, baada ya wazazi wao kuwakubali ya kwamba waoane katika harusi ya leo, nami nawaunganisha na kuwashikanisha pamoja kuwa mme ke, maana kilichounganishwa pamoja asije mtu yeyote yule akakiachanisha. Kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Pastors, now you can join me also. Pastors, you can join me. Basi tunaomba nawe uzidi kuombea. Tukiwa kimya, tunahitaji kuomba. Baba wetu na Mungu wetu ishie mahali patakatifu, mwanzilishi wa ndoa takatifu pale katika bustani la Edeni, ni asante kwa siku hii ya leo, sherehe hii ambayo yake Gideon na Elizabeth ambao wamekuwa wakichuana, wamejuana kwa muda mrefu, Wametambulisha wazazi sehemu zote mbili ya kwamba wameamua kuishi kama mume na mke. Nasi mbele ya umati huu na mbele yako Mwenyezi Mungu, wakati ambapo wachungaji wenzangu tumepiga goti kwa heshima zako Mwenyezi Mungu, na ishara ya kwamba tumekubaliana na ndoa hii kuwa ndoa takatifu. Nami kama mtumishi wako ambao nimeidhinishwa na kanisa la Kiadventista wa Sabato na serikali tukufu ya Kenya, nimewekelea mikono yangu miwili kwa hawa wawili Gideon na Eli, nikitangaza mbele ya umati huu ya kwamba leo hii wametambulika kuwa mwili mmoja. Nami natangaza na kuomba ya kwamba kilichounganishwa mbele ya umati huu na mbele yako Mwenyezi Mungu, asije yeyote yule, isiwe ikawa ni mzazi pande zote mbili, isije ikawa ni ndugu na jamaa, isije ikawa ni in-laws, isije ikawa ni ufukara na umasikini, kisije kikawatenganisha. Maana Mungu umeapa na kusema ya kwamba kilichounganishwa kibaki kuwa mwili mmoja. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tumeomba na kuamini, amen. Sasa matrons, naomba mtoe hii. Naomba ile kwaya ya Suguta SDA Church, Suguta Church kwa ije kwa wimbo mmoja kwa haraka sana, ifuatwe na Nyamonyo Church Choir kwa haraka sana, ifuatwe na Sunshine Church Choir. Tufuatane hivyo kwa haraka haraka. Matrons, mnaponiandalia mahali pa kusign vyeti kira abamo ekero bagoika stance erio omoerio, mnakuja kwa haraka ili joto hili lisije likatuangaisha. Yeah, Gladys alikuwa ngapi? Mwanazo. Matrons, konya nango. Konya nango monsukirie mesa eye bere. Ekero Suguta Church Choir konya gocha. Akinyi. Tunaanza kupresent our choirs. Kwaya yetu ya Suguta Church Choir. Mkiona msongamano umekamilika hapa mbele, tafadhali mje kwa wimbo, mkifuata na kwaya ya Nyamonyo Church Choir. Na hatutaita mara mbili, kwaya ni nyingi, we are having around 13 na muda hamna. Kwaya ni nyingi sana. Sasa nimeita wale wa Suguta Church Choir na mtupatie wimbo wenu ambao mrudii sana sana, nini chorus. Irinde monyore ribakawa. Ekwaya ere mutwane ya Suguta, ekwaya yaito ye kanisa ya Suguta SDA bagokora tware Nyamonyo ase Gideon Akuru. Bwana Mungu mtunze kama mboni la jicho lako. Yeye ni msaidizi wa kufanana nawe. Kwa hiyo ambataneni, mjenge familia mbingu ndogo. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mungu, mtunze kama mboni la jicho lako. Yeye ni msaidizi wa kufanana nawe. Kwa hiyo ambataneni, mjenge familia mbingu ndogo. Mtego wa muhuri moyoni mwako, muhuri juu ya mkono wako, maana upendo una nguvu kama mauti. Maji hayawezi kuzimisha mito, haiwezi kuzamisha dumuni kwa upendo wa Mungu milele. Mtego wa muhuri moyoni mwako, muhuri juu ya mkono wako, maana upendo una nguvu kama mauti. Maji hayawezi kuzimisha mito, haiwezi kuzamisha dumuni kwa upendo wa Mungu milele. Ekwaya ito ya Nyamonyo, mwabe ready tafadhali. Watie mbweha wale mbweha wadogo waiharibu wa mizabibu yetu, maana mizabibu yetu yachanua ndoa yetu kama mizabibu, mambo madogo yasiharibu. Mungu tushikilie, tembea nasi hadi mwisho, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibu wa mizabibu yetu, maana mizabibu yetu tanua ndoa yetu kama mizabibu, mambo madogo yasiharibu. Mungu tushikilie, tembea nasi hadi mwisho. Mtego wa muhuri moyoni mwako, muhuri juu ya mkono wako, maana upendo una nguvu kama mauti. Amina, amina, amina. Wimbo mzuri sana kwa Yesu ya Suguta, a wonderful anthem. Mumewaombea hao kila laheri, Elizabeth na Gideon katika maisha haya mapya. Wataanza kuanzia leo kama familia. Umewatakieni kila laheri. Kuzimisha mito, haiwezi kuzamisha dumuni kwa upendo wa Mungu milele. Waingiao ni kwaya yetu ya church choir, church choir ya Nyamonyo, na ninaona mko wengi. You can even sing from where you are. Hakuna space hapa mbele ya kutosha. Haiwezi kuzimisha mito, haiwezi kuzamisha dumuni kwa upendo wa Mungu milele. Baada ya hiyo kwaya inaitwa Nyamonyo, watafuatwa na Sunshine, mahali Gideon anaenda kanisa pia akiwa mfanyikazi wa shule yetu ya Elsa, shule yetu ya Elsa. Pia nasikia mna wimbo ambao mumeuandaa siku nyingi, ningependa niwaite. Asante sana kwa yetu ya Suguta. Yule yuko kwenye mitambo, tafadhali. Upendo una nguvu kama mauti. Maji hayawezi Yule ako kwenye mitambo, nizuilie tafadhali, haiwezi muda umekwenda sana. dumuni kwa upendo wa Mungu milele. Asante sana Suguta, thank you so much, thank you so much, asante sana. Sasa walioko mbele na nimewapa muda mfupi, mtupatie wimbo mmoja. Kanisa yetu ya Church Choir Nyamonyo, mtupatie wimbo. Baada ya hapo Sunshine mtakuwa Mjipange ili muingie hapa mbele pia, alafu baadaye tutakuwa na ile kwaya maarufu ya Elsa. You present, then we have Sermon Anchors, you present, alafu baada ya hapo tutaamua kama kwaya nyingine zitaimba kule upande mwingine. Muda haupo. Kwaya yetu tafadhali, muda haupo. Kwaya ni nyingi. Sunshine, mjipange tafadhali, anza kuja. Pulse of Truth. Pulse of Truth is our guest choir also invited. Baada ya Pulse of Truth tutakuwa na Sermon Anchors. Sermon Anchors katika mpango huo. Kwaya yetu ya Sunshine, mtupatie wimbo mmoja. Amen. Alichounganisha Mungu, binadamu yeyote hana uhuru au ruhusa kuvunja mpango wa Mungu. Wimbo mzuri sana kanisa yetu ya Nyamonyo. Mpango wa harusi ni wa Mungu mwenyewe. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Sasa Sunshine watatupatia wimbo. Baada ya hapo nimeshasema kwamba Kwaya yetu ya Pulse italeta wimbo pia, wafuate na Sermon Anchors, alafu takwenda kipindi kingine kifupi, kisha kwaya nyingine mnaweza kuimba pale nje. Asante sana. Yaani anaposema anaposema kipindi kifupi, Elizabeth ni msanii ambaye anafanya kule Ndizi TV. Kuna kikundi chake wenzake ambao wamekuja kushuhudia, ndio watapata pa, nani Sermon Anchors. Mistari sawasawa sana, ujumbe mufti. Eti nini Gideon barikiwe mbingu. Bwana sana. Mimi ni Jipange kuingia moja kwa moja, hatuna muda wa kutosha. Kuona upendo mkubwa sana kutoka kwa wenzake kutoka Sunshine kusindikiza siku ya leo kubwa. To wed, not the make wedding. Christ wed the church. Vizuri sana. Hawa watakieni kila laheri hawa wawili. Hebu jitahidi. Wow. May God be blessed. Thank you so much, Sunshine, for that wonderful piece. Eh, sasa tunawatakieni kila la heri kwamba baba yenu Gideon iwe mbingu ndogo na tunawaombea hivyo. Can they sing the same all of them? Hiyo ni wakimaliza tukuwe na Salmon Anchors. Tukimaliza hiyo tutaenda Suguta Youth. Tukimaliza hiyo tutaenda Nyamonyo Youth. Mungu aliumba wawili Edeni kawaunganisha kuwa mwili mmoja. Kamchukua Adamu usingizini, kamtoa ubavu, kampa msaidizi. Mungu aliona si vyema mume akae pekee. Kazi ya Bwana na inuliwe, maana ni kamilifu. Mungu aliumba wawili Edeni, kawaunganisha kuwa mwili mmoja. Kamchukua Adamu usingizini, kamtoa ubavu, kampa msaidizi. Mungu aliona si vyema mume akae pekee. Uvumilivu uonekane kati yenu, ninyi si wawili tena, mmeunganishwa kuwa mwili mmoja na Yesu mwanzilishi wa ndoa. Watoto baraka, ndoa yenu ijawe na furaha. Maneno ya watu msiyasikilize, yamevunja ndoa za wengi. Uvumilivu uonekane kati yenu, ninyi si wawili tena, mmeunganishwa kuwa mwili mmoja na Yesu mwanzilishi wa ndoa. Watoto baraka, ndoa yenu ijawe na furaha. Nao wanawatakia furaha. Msiyasikilize, yamevunja ndoa za wengi. Salmon Anchors, please be here. Roho Bwana Mungu hutawala nyumba ile itajalo. Kumuita Mungu, fadhili zake zatisha. Uvumilivu uonekane kati Kwaya yetu ya Pulse nao wamemalizia hapo. Salmon Anchors, huo wimbo utaukata tu kwa sababu muda umeisha. DJ, nikatie huo wimbo tafadhali. Nikatie huo wimbo Salmon Anchors. Come up front please. Amina, Amina. Thank you so much Pulse of Truth. Thank you so much. kati yenu ninyi si wawili tena, mmeunganishwa kuwa mwili mmoja na Yesu, mwanzilishi wa ndoa. Watoto baraka, ndoa yenu Wanawatakia baraka kwamba Mungu aweze kuwa kuwapa mibaraka ya watoto. Amen. Thank you so much Pulse of Truth. Kwa sababu ya muda, tafadhali, kwaya ni kama 200 hapa, sijui nitafanya nini, na kila kwaya ina watu wetu wa Salmon Anchors, mtuimbie one stanza and a chorus. Salmon Anchors, mtatuimbia one stanza and a chorus. Hiyo ni kwaya ambayo unamwona Gideon na Elizabeth wanashiriki. DJ tafadhali usi let down. Suguta Youth, mkuwe hapa tafadhali, utaimba one stanza and a chorus pia. Tushindane na mibaraka tutapata, watoto wetu tuwalee vyema, familia yetu iwe mbingu ndogo, inyama katika nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu, tupendane, tuheshimiane na mibaraka tutapata, watoto wetu tuwalee vyema, familia yetu iwe mbingu ndogo. Hiyo inaitwa Salmon Anchors, Junior Anchors. Nimeahidi kulinda, nitaitunza familia yangu, nitakuheshimu ewe mke wangu. Mpenzi wangu, nimeahidi nitakulinda, nitaitunza familia yetu, nami nikutii ewe mume wangu. Inyama katika nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu, tupendane, tuheshimiane, Amina. na mibaraka tutapata, watoto wetu tuwalee Amen, amen. Thank you so much. Youth, youth, Suguta youth. Suguta youth, please. Hatuna muda tafadhali. Poleni lakini mtatusamea. Suguta, you are doing one stanza and chorus. Then Nyamonyo youths, one stanza and chorus. Yule anawekea kinanda bado hajafika pale. Unajua hao ni vijana na harusi ndio tuna tunawaambia wafanye nyingi. Sasa Baada ya hizo kwaya kuna unit sand. Kwa hiyo matrons muwe karibu, lakini pia mahali Elizabeth anafanya kule Ndizi TV wamewakilishwa hapa. Kwa hiyo mjiandae, muda sio mrefu nitawaleta mtusalimu, kisha ndio tuwaelekeze jinsi itakavyofuata. Suguta, you have already taken more minutes. Wakaunganisha shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke walitawala, waijaze dunia kama ilivyoagizwa, kama ilivyo takatifu. Na Sabato basi ndoa msitupilie mbali. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mume vilevile. Mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo daima, kusiwepo na mfarakano. Wakaunganishwa shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke walitawala, ijaze dunia kama ilivyoagizwa, kama Amen, amen, amen. Suguta, so nice. So nice. Thank you. Apataye mke amepata kitu chema. Biblia imesema hivyo. Amen, amen. Asante sana. Nyamonyo youth, you are just getting us late. Nyamonyo youth, nyinyi ndio mnaenda mbali na mmechelewesha. Amen, amen, amen. DJ, asante sana. Thank you. Thank you so much, Suguta youth. Amen, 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 amen. Be blessed. Be blessed. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Be blessed. Nyamonyo youth, one stanza chorus. We are getting late. Tafadhali mtatusamea. Na huo ni muda ambao ni wa zawadi pale nje. Sasa kutoka hapo mimi nitamwachia pasta aendelee. Akamuweka shambani Edeni, kisha akampa utawala wa vitu vyote alivyoumba Mungu Muumbaji. Akaona si vyema peke yake, akamuumba awe msaidizi wakae naye. Akaumba Adamu kutoka kwa udongo, akamuweka shambani Edeni, kisha akampa utawala wa vitu vyote alivyoumba Mungu Muumbaji. Akaona si vyema awe peke yake, akamuumba awe msaidizi wakae naye. Siku zote za maisha yenu, alichounganisha yeye Mungu hakuna anayeweza kutenganisha. Ungeweza kukaa peke yako, ndiyo maana ukamtafuta huyu awe mpenzi wako. Jiandae kwa ajili ya kando. Kwa dhiki na raha siku zote, twaombea mema na baraka za Bwana ziwe nanyi siku zote za maisha yenu. Alichounganisha yeye Mungu hakuna anayeweza kutenganisha. Basi tuishie hapo sasa, na jinsi wengine wali- Asante sana. walivyofanya. Pastor, Asante. Pastor akiendelea, naomba Muda- kutoa ni muda tangazo. Nahitaji kuwapokeza cheti ile marriage certificate. Naomba kutoa tangazo. Wale ambao wako na magari hapa nje, tafadhali weka magari kule nje kabisa, tubaki Haya, na sasa. gari la bwana na bibi harusi peke yake. Ni muda tunahitaji kuwapokeza cheti cha ndoa ili tuingie kwenye unit sand. Napowaleta wale wa Ndizi TV watambua. Sasa cameraman, you can take this one. Kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeidhinishwa kutoa cheti hiki, naomba sasa mkipokee kwa pamoja, picha inapotolewa pale napohitaji kuona nani atatunza cheti hiki, hebu tuone sasa, baada ya kuwapokeza, tuone nani atachukua hatamu hizo za kukunja na kuitengeneza mahali ambapo kinastahili kuhifadhiwa. Oh, wow. May God bless you. Tunaona mambo ya ndoa tayari yameanza, jinsi ambavyo wanavyosaidizana kwenye nyumba yao. Watu wa Ndizi TV mko wapi? Ndizi TV anafanya huko Elizabeth. Naomba tumtambue mmoja wao ili atoe salamu. Okay, mimi si kutoka Ndizi TV lakini natoka hii kanisa ya Sukuta. Mimi ni church clerk. Nilikuwa nataka kupatiana hii barua kwa kanisa ya Nyamonyo kuambia kwamba leo Elizabeth tumempatia official transfer from our church register. So mkienda mumwandike ile register yenyu ya Nyamonyo. Kwa hivyo nataka kupatia pastor na tumeshukuru sana na Elizabeth alikuwa active na najua ataendelea na hiyo kazi. Asante, nimeshukuru sana. Karibu Amos Elia ni programu ya kanisa jinsi ilivyo sasa. Ndizi TV production manager. Mogogete bori ng'enyangi abeire ng'aki mwakire bobe iga abang'ina mbara iriri atarende wedding we have, we have not, we have bono Ndizi TV twa togosaba okwabera ase eng'encho ntobwate twabwate omotienyi okorora omwaka ono omuya twabwate chinyangi chinyinge ewiki ende naende ntobwate enyangi ende ase eng'encho togosoka bwango chitimu nchira ibere chia Ndizi TV Gusii Hood amo na Ndizi TV employees bari gocha iga banyore ebichegere nyabete nere anya koinyorera ase eng'encho ngotama bari gochi koorganize enyangi eywo pastor yare koba bobe. Gusii Hood mominyoke gocha gaki iga manyore ebicha gose bono Gusii Hood, Gusii Hood, Gusii Hood ekero bakonya gocha ntairete koiraneri kwanza Gideon ng'ambia mono ase eng'encho amwancherete nyabeta ntuto bamaete buna nyabeta tari Elizabeth amwancherete nyabeta goakti ase egepindi kere naende buna achire iga I hope ng'a ngochi are kogenderera komwanchera egende the program continues tokonyora ebicha iga alafu tonyore a representative eyemo ya Gusii ekore iga manya korangeria Ndizi TV. Abana ba Nyasaye buya muri mwese buya muri mwarairiria atagaki nore morosete gaki turairiria atangorimo buya mono sana nshengoro ku Samuel Kenyatta Murias ne director ya Gusii Hood ase gipindi kirimo kuri Kenya beta mbale ngaba kuri gipindi Kenya beta mugiancheti. Mbuya mono sana nabwo aba bare bosio iga iga mbachi kobakwani egento ekenene ngosaba pastor okwabera ase eng'encho yokoira chinsa abanto aba mbatagete gokwakera nyabeta mbuya mono naende bara mo appreciate ase egasi. Tiga ng'e produce production manager yane nere akwane kende. Ntaete nchakere ase ensemo yane y'okorio. Oyakorokwa buna Jerusha, agwaktia buna omosike omwabo omogambi. Jerusha baimokia okoboko igoro buya bakorore. Okay, ng'iche section yende akorokwa buna Kerebi, akwaktia yaani buna omoiseke omuya orende tari mobe mono rende toratebe. So nachire ensemo yende korwa aria moino ngochakere omong'ina omong'ina bosibori mama omwabo Nyabeta. Mong'ina imokinge okoboko igoro iga bakorore. Nchigocha nchigocha nchigocha. Abakristo mwensi nkobakwania mbuya more, igo onde nomogoko omonge ase engencho y'omwana one Nyabeta rero namosukire bakoikera ase obokristo bwaye. Igo ngosabera abaiseke bonsi mobwati buna Nyabeta akorire iga, oyo noro omoroberi Nyasae atagete. Mobase kominyoka ebituma ime goeta namatoke ime mochie koberokeria moino. Na abang'ina baria moaetete mokaberokeria moino nainwe mwaire ribaga na Nyasae natagete mobwatie omoroberio oye omuya, mokore enyangi, nario mokoba abakristo abaya. Mbuya mono. Nakwanete amang'ana amaya? Asante sana. Bono tiga torete omong'ina onde okorokwa buna omong'ina magoma mama omwabo Sagini, nere ache abakwanie. God is good all the time. Wow. Inche nkorenga amo omanyete inche makobiara nyabeta. Nonye bwakuberete enchera ntoche torigere na ntoche tomokorere nonye na enyangi yende gose bono. Eye ekanisa nere eye naende ntoche tokore eria yaito ya isiko iga aria ekebindi Ekero Sagini one toise korengereria gochia bosio ake iga, Sagini amonyuome gose bono? Sawa sawa, toumera nomotienyi o ikomi. Ase engencho ye chinsa gaki tiga tokore amarieta iga, oria akorokwa buna Gesare, Gesare ekorera abanto iga. Good. Na oyo ndakorokwa buna Nyang'ara, Nyang'ara ase eside yane kwania abanto iga. Alafu noyo ndakorokwa buna Isaboke, Isaboke korera abanto iga, mbuya mono sana. Tiga ndete emain character ya Nyabeta oyio okorokwa Sagini, nere ache abakwanie, ere akobakwania. Nkobakwani mwensi mbuya more? Inche nkoroku Sagini, lakini amarieta ane boronge Mbivon Minda. Nkobaakanereri omoaso omuya. Pole, tiga ndete bono eproduction ya Gusii Hood, oyokorokwa Finn Mark abakwane nere. Mbuya more mwensi? Inche bakoroka Vincent Makori, inche producer ya Nyabeta. Mbuya more mwensi? Nkorokwa Abubakari Maobe, inche ne cameraman. Mbuya mono sana. Akera Gusii ori chinkoyo ekero bagoikaransa bwango bwango. Ndizi TV mominyoke gocha, Ndizi TV mominyoke gocha bwango bwango. Ndizi TV. Yes, yes, yes. Ng'anchire gaki. One minute. Ndizi TV. Ndizi TV mbaiyo. Okay, Ndizi TV oyo iga. Abange twarenge on behalf of Ndizi TV. Tete oria akorokwa nchakire moino aria akorokwa Conrad Ongwesi, Head of Graphics Ndizi TV. Eira, Program host Ndizi TV, nabo iga agokora egasi TX. Inche nkorokwa Victor Sultan Obangi, Production Manager and in charge of programs Ndizi TV, oria akorokwa Miss F, agokora Gusii Urban Blaze amo nomosubati otimaeti gose mbomamaete, Miss F na Petra Mokeira. Oyo nomokubwa oito akorokwa Hesbon Nyabete, in charge of finance and assistant manager. Timaeti gose ngokwana lakini ase eng'encho ye chinsa tiga totigere abwo mbuya mono. Matrons, asante Ndizi TV na hao wote. Matrons mko wapi kwa sababu ya unit stand? Tobwate egento togochi gokora, unity sand, totaete ko koborokia ninki emineti, igo bono ngochaka tore. Pastor, bwata eke iga. Aiga ntobwate sand of different colours, pastor abwate ekerabu, white, egekoorokia purity and it represents God. Matron oria nabwate ecolour ende ere grey, yarenge ecolour, eteam colour ya Elizabeth and Gideon. Eke iga akoa Gideon, naomba msimame, Gideon and Elizabeth, moererie eke. Matron abwate green colour, it is yellow like, ka Elizabeth, the other one. Eliz kera omonto atware eyaye. Bono iga iga, pastor, white, meaning purity and God, meaning that chinka chiaito gose chinywomo chiaito echikoba founded, chikoba grounded ase Nyasaye. Naende Nyasaye nere omwanzirishi o kera ekemo. Bono pastor ngoenda are koumora the sand, the white sand ase ekerasi eke ekenene. Pastor umora sawa sawa amemwaga Gideon nero onyuoma Elizabeth umora umora umwage yako ah, pastor unashika hiyo kubwa. Pastor anashika hiyo kubwa ana pastor ndiye anashika hiyo. Haya mwaga. Gideon ekare eye eko represent power nere bono ogochi ko protect the family naende asoke isiko arigie enibo arigie endagera efamiri eragere. Elizabeth is coming ase bomachoge ase akonyoa omogochi buna a beautiful flower to the family the nuclear family and to the entire family and even to the church. Atioke buya buna riuga rigiya, she represents a nice flower, igo kagocha seito aria atioke sino. Mwaga kidogo, mwaga kabisa, omwage, pastor ushake shake hapo, you keep shaking. Pastor, you can keep shaking that glass kabisa sawa sawa. Pastor ongeza white, pastor amente white sawa sawa. Gideon ongeza nguvu zako. Security of the home aongeze hapo sawa. Mwaga yote, mwaga yote, mwaga yote kabisa. Lasima atoke ne chinguru arigerie efamiri endagera aprotecte omokungu oye aprotecte efamily aprotecti Nyasaye na ekanisa yaye. Elizabeth mwaga kama itajaa mwaga tu imetosha. Sa, sawa sawa. Pastor sasa weka juu. Sawa. Bono ekerasi eke kiarenge ekemo lakini moroche it has made up ekerasi ekemo like with different colors and very beautiful colors. Na totema go separate ntagete bono mbatebie challenge ya Pastor Gideon and Elizabeth. Kera omonto airanie ebinto biaye bichore ebirasi mong'iraneri buna naba. Monyare mbokonyara. This means that eki Nyasaye abwataniri monto onde takora ki? And again it means that Nyasaye nere foundation y'obogima bwabo bwonsi gotira gotira naende nere twakoreire igoro. Yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye nini? Mwisho. Igo efamiri eye egento twabatigera Nyasaye ase obogima bwabo bwonsi. Na intwe twensi baria twaunganishetwe kare, let's renew our marriages and let our marriages be founded in God because God is the foundation. Mbuya mono na twabasabeire amaya. Pastor Punda, Pastor Punda come pray for us in a prayer inje. Good. Have you learned something from this experiment? Yes. God is God. Tunaomba, tunaomba ili Harusi itoke nje. We receive them outside there with our gifts. Be prepared. Bless them with our gift. Tuombe. Asante Mungu wetu, maana umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Imefika wakati ambapo tunatoka nje, Mungu wetu, for reception. Be with us, bless this wedding. It's our sincere prayer in Jesus name. Amen. Quick march, quick march, quick march. Harusi itangulie, marching squad wafuate. Ile kwaya ya Gesabakwa tupatie wimbo pale nje tukijiandaa. Yes, kwaya ya Ile kwaya ya Gesabakwa. Gesabakwa Tangulia tupatie nje. wimbo pale nje Gesabakwa tukijiandaa. kwaya.